Mozinho, cedo pra manhã, si nhos odja-m ben na live, pamodi novidadi N tene kenti dentru obidu. Cedo pra manhã, si nhos odja di kel jetu na live, nhos fla novidadi dja ben. Ai Dios, sta algen ki. Mozinho, N ten novidadi ki ben di nha vizinhu la di Lisboa. Nha vizinhu ma nu ta mora na mesmu prédiu. Na mesmu prédiu, nau. Nha vizinhu nu ta mora na mesmu rua. Mosinhu, violénsia ka ta da nada. Pamodi ten un monti di algen ki suma tal. Bu ka ta konsigi odja, e ka ta konsigi odja kusa ki e fase di eradu. Nho li, kel un algen ki sta li nsin ba ta partilha pamodi nobidadi kenti. Nha vizinhu la Lisboa konta-m un kusa ki kel li ka N fla bali pena. Sedu pa manhan N ta faze kel live li pamodi kel li é un ribru. Pur isu ki N ta fla, N ta pela pa nos tudu zangadu, pilingadu, mosinhu, na kel vida li, kusa más inportanti ki ten, pui bu saku na kosta ô buska trabadju. Pamodi mosinhu, zangadu, pilingadu, xintadu sima sta sen trabadju é modi? Nha vizinhu dja dia ki dja da konta ma si maridu, mosinhu sa ma ten kes omi, ten kes mudjer tanbe un paradu di tolobaska, xulebra, xurika, ma kila tanbe ka nada ku nos. Pamodi kada algen ta sustenta si zangadu, si pilingadu. Mi dja N foi, dja N fui, dja N foi un di kes tipus omi tanbe. Minina senpri gaju na kasa, ta kume, ta bebe, i gaju nada ka ta fase. Si trabadja un simana, ka trabadja dos simana, el e ka, el e ka te, el e tene mudjer ku kasa ku tudu kusa, ta kume, ta bebe, kila ami N pasa la, bu yo pasa, nos tudu ta pasa, ma ta txeu un tenpu ku ten ki ta para, bu ten ki ta rakatxa kadera pamodi nos e mundu, vida di imigranti e duru. Ten mudjer ki ta da omi bafatada ku palavra di kel jetu. Ten mudjer ki ta da omi bafatada ku palavra di kel jetu. Gaju, es ta mora ku si mudjer. É dos. É dos dintu kasa. É nha vizinhu la Purtugal dja nu konxe dretu. Dja N bai si kasa, el bai nha kasa. Kes omi ki ka gosta di trabadju, bon dia. Bom dia Nelson di kel jetu é jeit bom coração dos é um povo ki tem coragem obrigado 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 verdade é pa fla mocinho nta fla nos tudo homi ki nu sabi ma nos mudjer é ka nos mai ki nu ten dentu kasa pamodi mosinhu mai ki é mai avês ta kansa ku fidju ta kore ku el di kasa mosinhu ta konta nhos kes stória ma kes stória li é interesanti n ta pera n txiga stason li pa n pode konta nhos ma nhos ba ta manda finadu pamodi sta un munti finadu tanbe ki amodi ki meste ben pa ke ki sta li pa bai pa bai pa sai di mundu. Gaju dadi ki N sta la Purtugal na 2012 ke gaju ka ten sega ku trabadju. Esa gaju, bu sabe, abes se munti mudjer bu ten renda pagu, bu ta kume, bu ta bebe, bu ten ke nosenta dentu kasa, bu ta fasi kusa ki bu kre, bu ta kati kati, i bu ta sai, bu ta bu ta sai, bu ta fasi kusa ku kre. Ten ke mudjer ki si vida é trabadja, sabe di si fidju, omi e konta pa da kes pa xuxa kadiera di vez en kuandu, kila. So ki nos un munti Nu ta pensa ma mudjer ta aguenta munti kusa. Mosinhu, mudjer ten un kusa dentu del ki N ta pensa, mosinhu, mudjer dja ki digosta di omi, ki disgosta di bo propi. Mosinhu, ten un muntis tipu di digosta di mudjer, ten munti kusa di digosta di omi. Ten kes tipu di digosta di di algen ki ta digosta di bo, ki bu ka ta kre sta na mesmu kasa. Si kre bu ten kasa konpradu, si kre bu ten kasa grandi, si kre bu tene bu tene kasa ka ta da. Bu ka ta kre oja kel algen propi. Bu ta intende? Akili faxa modi, dja bu korda? N ta konta un stória ki pasa-m na nha vizinhu la Purtugal. Sénpri N ta fla nha vizinhu, N ta fla asin, Konpa, bo, abo, el tava panha-m la na kasa, mi i omi. Kada gaju, dadi ki N sta la Purtugal, ki mi é di Kau Verdi na 2010, 2011, 2012, pa li. Ami N konxe kel gaju ku si mudjer, es ten si 3 fidju. Es ka, mi, komu é so mina ki ta trabadja, es ka, mina tinha gana pa e kunpraba kasa, mos, e ka ta kunpra kasa pamodi mos ka ta trabadja. Ma es ten si 3 fidju, es ten se fidju di 15 anu pa li. Pamodi mi kantu ki N binha ki mesmu Purtugal, N atxei ku rapasinhu, dja tinha un 2, 3 anu. Es ben torna dipôs, dipôs ki sta na Purtugal es ten fidju, es ten fidju, es ten fidju ku uns, es ten fidju papi noti propi é kolega di nha filha la Purtugal ou más gran, ou más grandi un kusinha ou más pikinoti. Ya. Kel gaju ka gosta di trabadja, N fla, N sempri N ta fla konpas, konpas nu trabadja, tra omi sen trabadja kansa pamodi aves, aves kazu ta da ku ku familia, ku mininus, ku ta da, bu sta ntende? Ya, gaju ka ta trabadja, mi N ba pa pa Fransa, N ta ben, e ta panha-m na kasa, N ta fase katxupa, nu ta kumeba, ta trankilu. I poku tenpu li Dios kansa. Gaju go, aba ultimus tenpu li si un monti algen dizorienta kabesa. Nhos ta ntende? Nhos ta konprende? Un monti algen dizorienta kabesa ultimus tenpu li sin, ku kes mudjeris Pitara roxa ki ben di Kau Verdi. É ka so, N ta fla pitara roxa, bo tudu roxa. Kel li gon kontanu ma kel li, mozinhu, mozinhu mundu é duedu. La Purtugal nho sa ma tudu kusa é di kel jetu. Mos ka ta trabadja, mos mina ki ta kunpra si sena pa el, mi e ta kel kela, mina kansa ku el. Mina fla, pô, ami tudu mudjer dja sta na Europa más di 20 anu dja kunpra si kasa, dja kunpra si kel li. El fla mi ka ta kunpra kunpra kasa modi? El fla so e ki ta ganha, so ki ta trabadja. El fla omi ka ten trabadju, el fla ka ten ka ten trabadju, ka ten fundu di inpregu, ma ka ten nada. I pur isu ki N gosta di Luxemburgu. Bon dia primo, pur isu ki N gosta di Luxemburgu. Luxemburgu tudu algen ten ki ta ganha en si poku. En si mil taleru ten ki ta ganha tudu mes, pamodi li tudu algen ten ki ta kume. Ya. El fla mi, el sta ku más di 20 anu, el fla, mos ti oji ka ten fundu di inpregu, el fla, mo ka ta ka ta fasi nada, el fla, mos, el fla ki ta paga kasa, el ki ta paga tudu kusa, el fla, el fla Nelson, el fla go, ka ta fasi nada go, el fla go, el fla nha subrinha ki ben di Kabu Verdi, fladu ma ten kel algen ki é nosenta, é nosenta. Sabru é moli sabru na Luxemburgo na Redange kel dia nu ta putxua txobi dintu ku Miguel sin medu ku Nelson di kel jetu ku jip preta ku Bobi ku rapazis di panel rabenta dintu Luxemburgo nho skese mas pa konta kes storia li nho ba ta nho ba ta nho ba ta nho ba ta ben manenti pur ki nta fla nos tudu nos omi mosinhu nhos labanta nhos Nhos zeka diabu di kama nhos ba trabadja pamodi ta ten dia ki surpresa ta panhau mosinhu ta ten dia ki Deus ta kansa imajina un omi dintu di Europa mas di mas di 18 anu ka ten fundu di inpregu abo kel li ki kasta di omi ki bo e bo ka ta bende droga bo ka ta bo ka ta da kadiera por dau dinheru abo bo ka ten nada ku ta ganha abo modi ki Ma modi tanbe ki un mudjer ta vive ku un omi si? Ami N ka ta intende vida di kauverdianu. Ma kela imajina. El fla, Mos e ka agresivu, ma mos e ta laba losa, ma ta kusia. El fla, el fla Nelson, ta rabenta sabi propi. N fla, mi ka ta rabenta sabi na trabadju ka sta. N fla, si omi ka sta na trabadju, ka ta trabadja, ka ta sabi, si ka ta trabadja ka ta sabi di mininu, ka ta kusia, ka ta limpa, si ka tra kuzé ka diabu dja, kila, kila bu pudi mata. Kila ka mesti kusa, kila mi ki manda pa mata. Si ka ta trabadja, ka tra mininu kumida, ta sota mudjer, kila dja pa, pa mata, ma pa pega grandua pa pisa. El fla mi ma si mi manda papel pa si subrinha prende Cabo Verde, el fla ma komu kasa sta na si nomi, el fla mi ten ses 3 fidju, el fla i el fla Ke fla tudu es ki moku, el fla mi ta kunpra si si kaxa di vinhu, mi ta pui na kasa, mi ta kila. El fla mos, e ka mau omi, ma el fla so un kusa ki ka ka ta trabadja. El fla di ki jetu? Bo bu sabi kuse ki bo fase? El fla N tinha un subrinhu la Kau Verdi ki nha mai ki ta kiria. El fla komu N tene papel, el fla manda papel, el fla mininu ben, el fla mininu dja ten un anu i tal ki sta li, el fla mi ta el sta trabadja ku mininu, kili kila tudu dretu. El fla di ki jetu? Ami ke den ba trabadju, N txomadu la trabadju ma mininu sa ta vumita o kuzê. El fla, Filismenti ka txomadu pa omi. El fla, di ki jetu? Kantu ki N txiga, N atxa la kuatu di nha fidju. Pamodi el fla ma si kasa ten 3 kuartu. El fla ma kel mininu fémia ma sta la ku kel otu ki se amiga. El fla kel otu rapasinhu ta na kes kama. El fla mi atxa rapasinhu. El fla mos, dja pô si subrinha nes altura. El fla nesa puzison ki N ka pudi oxi. El fla dja labanta un pé. Jesus si un mô riba di un pé, kel-li é puzison di alikati. El fla ki el ta baza ku kaera rixu, ki fla, N ta ama-bu, abo é mudjer di nha vida, é bo ki N ta fika. Ai, nhu Deus! Mosinhu, na óra di da kuzé ka diabu, kel-la ku mi ku tudu N ta fase. Mina fla, Mi atxa ténpu. El fla, Mi abri pórta. Mosinhu, a ku sa ta pui kornu la kuartu, ki kasa é ka di bo, ka bu fitxa pórta. Si bu fitxa porta. Algen ta pega-u. El fla ma kantu ki entra dentu kasa, entra ku mininu, el fla mi ben ku mi, mi ben ku komu mi ka tinha karinhu di kusa, el fla mi ben ku mininu na petu, mi ben na bus, mi ben ku mininu na petu. El fla ma kantu mininu durmi, el fla mininu ki sta duenti, el fla mininu durmi. El fla ma kantu ki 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 abri porta, el fla sima kasa di Purtugal, kran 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 kran. El fla mos de sai ku mi na kela ma dja pui mi na un pe asi, kel otu dja fika asi, asi, nhos obi mo ki dja fika, dja fika asi. Dja la nta pega pun mon li sin bo ke tramina o mosinhu kes puzison la fan zeka diabu ta kamba tudu ma zeka diabu ta entra moku propi mosinhu mi na mi na fla ke ta mosa ta da banhu fla mos ti ui fitxa na kabesa ta da si ki bo ta da si ha ha e fla bo ke mudjer di nha vida e fla nta amabu e fla sempri ngosta di bo la di kau verdi e fla tudu ke e fla tudu ke na kau verdi si ka mori nha mudjer nta pari ku bo bo nha mudjer di nha vida. Abo modi ki mudjer di bu vida bu ka ta trabadja mos? Modi ki mudjer di mosinhu ten mudjer ki é ladron di galinha, ten mudjer ki ka ta pensa na nada, ten mudjer ki omi ka ta trabadja, ka ta fasi nada, ka inda ba namora inda ku subrinhu di si mudjer. Mosinhu kila é verdadi? Kel nhos kel fla mi é verdadi. Sogo um ponto mi na fla mi me nho sabi nho ka sabi si alguém tem nho sa ma tem kel kuza nho sa ma tem kel kuza ma tem kel kuza ki nho sabi ma tem kel kuza ki ki bu ta ferbi agu moda kes kuza di kafe nho ben nho ben djobe kel omi bunitu li nho sa é solteru nho sa ma tem ki so mintira. Solteru di koka. Monti nho sa ma ten kes kuza ki ta ferbi agu. Monti ntende? Ke kuza ku ta ku ta ferbi agu na Purtugal. Munti algen ta ferbi agu na kes buldi. Ma é kel kuza ki ku ta pui ta kese. Monti kel mudjer mi na nkonxel dadi kes nkonxel ma é monti é mudjer bu é bu é ka mutu bunitona pa nfala bunitona mi nta konta verdadi. Ku atxa rabes Carlita, ku atxa rabes. Nta fla si nomi é Carlita. Nta ku atxa rabes pamodi ka bunitona pamodi mosinhu. Ma é bozinha, ma mosinha é ka mudjer ki ta dau xansi di buska-i. É mudjer ki trabadja ben, ba si mininu na skola, é mudjer senpri. E fla ma e ten mas di 18 anu e ka diskoteka. E fla senpri di ka si trabadju. E fla ma si sonhu é di kunpra un kasa. N fla ke sonhu la dintu kel omi la bu ka ta Bon dia Nelson tudu dretu abrasu di korason abrasu abrasu. Mosinha kusa uniku kusa ki N kurti ke mina la ki N odja ma e ten Deus na korason. El fla-m e kenta agu tudu, el fla-m e oia si fiu ta salusa, ta tosi, ki pui na sufá na sala. El fla mos ta, el fla-m, el fla Nelson, el fla ma raiba ki da-l, el fla mos tudu bes ki ta muka-l, primeru poi, el fla ta kaba faxi. El fla, el fla mos mi txiga, mi pula, mi ferbi kel agu, el fla mi ferbi agu pa e ba da skol. El fla mos ta tra blam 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 blam, el fla mininu tosi, el fla mos ka obi dentu kasa. Omi, a ki nhos sa ta kume mudjer, komu nhos ka ten txikadera di mudjer, nhos ka ten txikadera, mosinhu, ka tudu mudjer, mosinhu, ami N ta ser porku go na mundu, ma mi mudjer, algen pode fla ti koka, ma mi mudjer, basta sta mesmu tetu ku mudjer ki N ta sta, o familia, kel-la é ka pa mudjer pa mi. Ami go, ami da-m pena di minina más di ki mos, pamodi imajina un kusa, bu ta tene bu zangadu, bu ta tene bu ordenariu, Bu ta tene bu pilingadu, bu ta tene bu tolobasku, bu ta tene bu krotxa dentu kasa, bu ta tura tantu tenpu. N ta fla, di alén ki N ka ta tura, ka ta trabadja, ka bali nada, N ta atxa ma primeru kel-la e ka ta fase. Nen si ta fase, fase la pa mante kaieta. Mi na kantu ki el fla mi perde tudu ki oja si fidju, el fla si, kenha ki ta kria nha fidju? Nha maridu kemadu ô mortu? El fla, el fla sime, el ta da ku agu ma ka ta mori sime. El fla ku faka mi pudi bai, mi pudi da un, kel otu ka pudi da ku el. El fla mi pidi forsa. El fla kusa ki el fasi, el fla mi lembra na si trabadju. El fla ami ku trabadju, ami ku ku kasa, ki mi ki ta paga. El fla mos ku mi na ka ten nada kai mortu. Nhu sa kuse ki mi na fasi? Mi na fla di ki jetu, sa kuse ki N fasi? El fla N tinha un dinheru guardadu, el fla mi tinha uns 5 mil euro guardadu. El fla ma sima mi sta dentu ka dentu kasa, el fla mi panha si mininu, el fla mi sai, mi larga dentu kasa, el fla nen mos ka sabi. Pur isu ki N fla mosinhu aves Dios, Dios aves ka ta dexau fasi munti kusa. E ka tudu sufrimentu ki Dios ta dexau pasa. Imajina el fla pa el da ku agu kenti, el fla ma mo ma sabi, pamodi el fla ma kel buldi la Purtugal ta gasta lus txeu. El fla ma es meste ma kel buldi. Mi a kes ta kes meste pa es fase algun sena, ma el fla ma ma kel kusa mi mi kunpra-l ma mi é kel kusa ki ta kese agu. Mi ta kese agu. El fla ma el munta algen la Purtugal i munta algen la Purtugal ten ta kese agu na kel kusa ô na panela pa toma banhu. Un munta algen ten agu kenti. Bo ta intende? Munta algen sta na Purtugal ba ta intende stória dretu, dretu. El fla el fla ma mi ba tra kel kusa dintu di armáriu ki firbi. Pi firbi agu, fla bu ta liga na lus ta firbi ta dispara e so mi n ten el n ten el na kasa e ka di mi el la ki n odja ma kel algen la kel mina la un dia e ta atxa pilon di maridu e ta ser filis ave mo si ten un pilon di mudjer sin pilon di mudjer munta algen ata kunfundi na pilon di mudjer pa bu ten kadera gros pa bu e bunita pa bu e xarmoza kila ka pilon di mudjer pilon di mudjer e dintu bo ki sta pilon di mudjer dintu di bo ki sta pilon di mudjer mi na fla e panha si mi na fla mos El fla mos sa ta El fla mos ten más di 20 minutu ta dia ku kaira rixu El fla mi na ta geme Mi ta fla mi senpri mi gosta del Mi é mudjer Abo tentu kasa di bu mudjer bu ta munta inda ka inda bu ta fora bu lesu A ku ta fase kel la mos Si kre bu ta fase kel la ka bu fitxa porta Pamo porta na Purtugal ten kes tranku Krun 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 Bu ta intende A ku ta fase kel la Pu txabi na porta mudjer ka ta konseri porta Kel la pelu menu ka ta fla pu libra di morti Ma é ka kusa bunitu mosi. Mosinhu, dja ki bo sa ta fase kel-la ku propi familia, mosinhu, ten kusa ki ka ta fasedu. N fla mina, ma gosi, kumesa pui na Facebook, kumesa da, ka txoma ningen pa fla nada no. Si bo dja foi kel pilon di mudjer, bu ka kai na tentason. Pamodi, mosinhu, dja li, bo ku maridu dentu kasa ka ta trabadja, ka ta nada, ma la Purtugal sta un monti, dintu Purtugal ku Fransa sta un monti di kes tipu di omi la. Sta un monti di kes tipu di omi la ta ten mudjer dintu kasa. Mudjer ta banka tudu. Sta algun tanbe na Luxemburgu. Sta tanbe. Nos é un monti. Bo ta ntende? Mudjer ta banka un monti sena so pa ten maridu. Bo ta ntende? Aves, Luxemburgu nen ta fla ma ta ta da pamodi i li muita ki maioria ta trabadja, tudu algen ta trabadja. Mi na fla ma kantu ki oia fla mi fla ku si fidju duenti, kel otu ia ba skola. El fla kel otu mas pikinoti ki sta duenti la skola. El fla, N fla, N fla, mina, djoli. N fla, o kusa ku, midjor kusa ku parti mas interesanti kel li. Mina fla, mi sabi, mi ba, mi panha si mininu, mi ba ku el pa ospital, i ospital, e kusa, e ba trabadju. El fla, ba trabadju, txega, papia ku si xefi, el fla kuse ki kontisi. El fla, el fla, mi ka riporta, el fla, mi obi so mina ta papia ku mos na, na munti. Nhos ta oia ti undi ki omi é kapas di pui mudjer ku nomi di asasinu. E si ku toi algen ta mata algen. Mina foi kel la ki pilon di mudjer. El fla mi sai mi panha si mininu. El fla el leba pa ospital. Ami ki storia li fika mutu pisadu pa mi. Fla modi ki un mudjer ten koraju. Mas si bo bu ta fasi tudu kes kusa li bu ta sufri ku omi na tu kasa ka ta judau paga nada. Bu ta sufri ku omi ka ta judau ku mininu. Bu ta sufri ku omi. Mosinhu si omi so pa dau kobu kunpra obu di plastiku. Ma fladu bon mudjer, bon tagua pregadu na bon pregu pregadu na mau tagua. N fla bu ten un munti mudjer ki sta ku omi so pa no no fla ma e tene omi. Un munti omi sta ku mudjer so pa fla ma e ten mudjer. Ma mosinhu vida é so un mosinhu. Aves nu ta kre vive, nu ka ta vive pamodi di algen. Mosinhu sufrimentu ka ta mata ti oji, nen pa ta sabi tanbe ka bida. Bo ta intende? El fla-m, el ba pa trabadju, el ba konta, el fla ma kantu ki txiga la na si patron, el fla ma el ten un, ma ten un patron ki el trabadja ku patron axu 16 anu ku si kontratu. El fla ma senpri si patron ta fla kuza ki el prisiza. El fla ma el ta trabadja aves el ta pasa ora. El fla ma el ka ta iziji nada. El fla, bu ta ami ki mi na N konxe-l monti tenpu. Mi N konxe-l monti tenpu, N konxe-l propi. Dja N ba si kasa, tenpu el fika na kes kasa. Ma mosinhu é tristi, abo ta vive dintu Purtugal. 16 anu na un kasa nunka bu ka gosta di kunpra un kasa bu ku fidju bu ka ta kunpra pamodi so omi ku dívida ke tene ka ta da pa e kunpra kasa e fla omi ka ta trabadja nau rostu pa trabadju rostu pa pon di mininu oia nha saku li nsin saku di trabadju Bu ntende? El é saku di trabadju. Minina fla mi kantu el bai, el fla si patron, el fla si patron kuse ki kontise, el fla si patron, fla si, ka bu preokupa, si bu ka kre ba kasa, fika na nha kasa. El fla, fla si patron ten, ten kasa di renda, ten kes sena. Si patron fla mi, ma, el fla si patron txoma un amigu di sel, el fla ranjai kasa ku dos kuartu, pamodi ten dos rapasinhu ku un femia. El fla ma N fla pa ranja kasa ku dos kuartu. Purtugal é ka sima li, mos. Ranja kasa ku dos kuartu. El fla ranjai traba kasa la Lisboa o pé di di si trabadju. El fla omi el fla el fla omi no mi ta ba kasa. Omi fla ba kasa. El fla ko el fla ka bu fala pa ko fala ku mos finji ma nada ka kontisi intrega intrega kasa sta na bu nomi intrega kasa boka boka. El fla ma ómi fla-l, Ka meste tra féria. N ta da-u un simana, N ta paga-u. El fla, Ba i ba anula bu kontratu di kasa. El fla, Mosinhu, kel-li ki é bafatada. Kel-li é pior ki mórti. Mó la ka móre. Mosinhu, mó la ka móre. Mó la ka móre. Mina ta fla ma fase vida antis ma N mudaba. Mina la ka móre. Mosinhu, ten patron ki ta pidi-u pitada. Ten patron ki é sima un pai pa bo. Ten koléga di trabadju ki é sima diabu. Ten koléga di trabadju ki bu ta pidi un kuza el ta da-u, si bu meste dinheru el ta da-u, si el ta djuda-u na tudu kuza. Ma ten kel ki é sima xudu, ten kel ki é bon. El fla Nelson, el fla un mês, el fla ma el tra kel simana, el fla ma el pega kel otu kasa, el fla ma el muda si sénas tudu, el fla i fidju di ómi djuda-l, i djuda-l kel-li kel-la, el fla ómi da-i karinha di karega kusa pa el fla ómi ten rostoranti, el fla ómi ten un monti kusa. Mozinho, ten algen ta fladu purtuges ka bali, ma ten ten purtuges ki bali. Ta fala purtugesa ten ka bali, ma ten purtugesa ki ten bali. Fladu es é fofokeru, es tudu, mas es ki danu liberdadi pa ben munta gen di Kau Verdi. Mina fla mi nula si kusa tudu. E fla si, mozinho, ten patron, ten patron ki ta ki ta fasi tudu kusa pa dau, pa pa. Ten munti mudjer ki patron ta kume, ten munti ki ta ruspeta. Mina fla ma omi paga, paga. 4 algen pa ba di munta tudu kusa dintu kasa, tudu kusa pa kusa pa mi na muda. El fla mos, el fla era sábadu, el fla sábadu ten ke karinha di trabadju, un omi ten ke karinha di rostoranti, di senas, karinha grandi. Mina fla ma e ba traze tudu si kusa, e muda si enderesu, e pega si kasa, e buska skola di mininu la pa Lisboa, e fla e fase tudu si sena. E fla ma e ka fla genti dentu kasa nada. Ma e fla nessa noti e ka ta durmi. E mostra-m si fotu antis ke ke pui na Facebook, poku tempu ke pui pa Paskua, e mostra-m si fotu ki muda, pamodi e muda sabru ki pasa. E fla Nelson kantu ki ki genti txiga la na kasa ki ta muda, e fla sta algen la ki ka ta dexadu da-m pankada. E fla ma mo diferensa di ntu rostu, e fla mos ku ana briga ku ana briga, e fla nau pulisia ben propi, e fla pulisia txiga propi. Nho sa pulisia di Lisboa é modi? Lebadu mos propi. E fla mos ta txorau, ta txorau, e fla mos fla mi o vida o morti. O vida o morti kuzê? Mos bu ta faze mi na un kuza N ta matau la kadia mi. Mosinhu alén di mudjer ta tura omi, alén di ta katika mi na muda. Mosinhu pur isu ki N ta fla mosinhu é ka tudu patron ki é buru na txada nau. Ten patron ki é patron. Mi na muda. El fla kantu ki mi na ntrega kasa el fla ma montadu axu ki 20 i tal dia pa sai di dentu kasa pamodi sta bai la Purtugal gosi renda sta karu. Não, tudu ku sta na mundu ten. É ka tudu mudjer ki é si, é ka tudu omi ki é si. Ten mudjer ki pidon di mudjer, ten mudjer ki tudu ten. Ten dretu, ten mariadu. Mozinhu, mi na fla ma kantu ki mos ben pa kasa, inda é dadu kes dia pa es sta la, e kume na dentu kasa. Mi na fla ma kel kusa ki é di sel, el fla ma ten un kusa, el fla kel kusa ki é di sel, el fla ma el panha mo ki el ba ku el, ku si mininu. El fla ma kel si kel si filha más grandi ki sta más grandi el ta lenbra si filha si filha más grandi el fla ta txora ta txora el fla omi ka omi ki ta buska mininu na skola el fla omi ka omi ki el fla el fla nel uniku kusa ki el ta fasi dentu kasa el ta laba losa el ta kusia el ta linpa kasa el fla trabadju ka trabadju el fla Mozinho mundu é duedu. Kel-la ki kes tipu di bafatada. Si omi ta trabadjaba, pamodi bu ta, si bu ta trabadja, bu ta txiga nunka kel algen, ô na bu patron. Mi gosi bu pudi fronta, txiga na bu patron, bu ta fla, oi, i mudjer dja pun na rua, N ka ten komu kau di bai, i adianta mil eru, 2000 eru, dipos bu ta diskonta poku poku. Bu ta dadu. Omi ka ten kau di bai, pamodi si bu ka ta trabadja, ki vizinhu ki ta dau dinheru? Si bu ka ta trabadja, di un, pa undi ku ta pega mon? Pur isu N ta fla, nos tudu nu trabadja. Minina fla mos ka sabe nundi ki ta mora, ma sabe ta sabe. El fla mos, dipos ki el dana, el fla mos pui na Facebook ma ka ten nun korderu ki ta da strai ku mudjer. Konpa bu ba monta subrinhu di mudjer. Minina fla ma el larga dintu kasa el ku mina ku tudu. El fla el largal la. El fla mina ta trabadja. El fla mina ta mina ta mina ta mina ta trabadja, ma el fla mina ka ten dukumentu inda. El fla mina ta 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 fasi acho 4 ora o 3 ora ki ta fasi ki ta fasi ki ta fasi ora. El fla ma el fla si kriminais djunta se kasa, el fla kel la ki pilon di mudjer. Ma mosi no nu toma atenson, no nu kuidadu ku ku txeu kusa ki nu ta fasi. Ami N ta atxa ma é ka justu tudu mudjer ki sta na mundu pode eta ku familia dintu kasa. Abo nen trabadja ku ta trabadja. Kel-la ten mudjer ki ta txiga, ta txiga, ta ta txiga, ta kenta agu, ta da-u ku agu kenti, ta da-u ku faka, ta da-u pankada, ta mata-u. El fla mos ta txora, el fla ma dipôs ki e dana ku mos, el fla el ka blokia mon nau, pamodi es ten fidju. El fla mos pô fotu di kantu ta bu es ta bu 19, el fla ma e bu 19 mininu na 2022. El fla ma e pô fotu ku mos ku se mininu. El fla mos fla si ma ka ten nun korderu ki ta sipara-s. N ka ta da nomi di di kel algen li pa un fotu sta la ngonha i prontu. N ka ta da bon, n ka ta mete na na asuntu des pamodi djes konxe-m. I konpa, n ta fla un kusa, Dios sta na bu kaminhu, Dios da-u, bu ten seti vida. Pamodi un mudjer ô un ómi a ki pega un algen na kes situason la, kada kada algen é di si manera, kada algen ta pensa di si manera. Ok? Dios da un oportunidadi mutu grandi pa bu dita ku si subrinha dintu kasa, ke ki ben ku di Kau Verdi, bu dita na kasa, dintu kasa ku ta ku bu fijus, bu kori risku di morti la. Gosi di sin é un sinal na bu vida. Pensa na Dios, pensa na bu kabesa. Bu ra ka txeka di txon, bo bu tene un kurinti tal anu pa bu debe un sinku, bu leba un sinku anu pa li. Dios dau un sinal di vida. Pamodi Dios gosta di bo. Nos é grandi, nos é amigu, dja N ba bu kasa, dja nha kasa. Mudjer ki N kasa ku el dja konxeu tudu dretu. N fla-l, Labanta, pidi txon, bu ba buska trabadju. Trabadju la Purtugal sta na txada. Ka bu dizorienta bu mudjer, ka bu tenta da bu kabesa atrazu. Ba buska bu trabadju, bu trabadja, bu sabe di bu fidjus. Si bu kre fika ku prima di minina, nhos trabadja. Si bu kre, minina anula kontratu, mas fase tonda tenta paga bu renda. Gosi N sta ma omi ka ta xoka ku kasa pamodi renda na kes tenpu era 300 eru ku ta pagaba, subi pa 350. Sima bu ten kasa ka ta subidu renda ma ka ta subi kuasi mesmu. Dja gosi omi ta kobrau 500 italeru. Ma trabadja, da mo na testa bu rasa, ba Fatima bu da misa pamodi bu ten dos vida. Pamodi kel-la si kai na otu mudjer ta bazau pankada dintu kasa, ta matau dintu kasa bo ku mudjer ku tudu. Bo ta intende? Bo sima bu sa ta muka uju fitxadu mi na pui txera faka dentu N ka ta fla nen mo ki ta fasidu. Dios dau un vida, trabadja, bu sabi di bu fidju, bu rekupera bu vida pamodi vida é so un. Kel-li ki ta fladu pilon di mudjer. Pilon di mudjer é ka kel ki ta amiasa algen. Si bu ka amiasa algen ki bo ka pari-l, ka amiasa algen ki ku pari. No nu ruspeta nos kabesa, nu ruspeta nos fidju, nu ruspeta nos kabesa. Pamodi é ka tudu algen ki ten kel korason la. Ten mudjer ki sen bu fase nada ta mata-u, ki fari si bu fase. E si ki bu ta oja algen ta fla, ta e flanu dja mata algen bu ka ta sabe. N fla mi na gosi di sin, ki omi ki ta atxa sorti ki atxa ki mudjer la? Kel omi ki atxa ki sorti ki atxa ki mudjer la e midjor omi di mundu. Pamodi mi N konxe kel mudjer, pamodi bon mudjer ka ta fladu. Ami basta bon mudjer, e ta manxa sedu, e ta trabadja, e ta ben, e ta kuida di si fidju, e ta banka si dispeza. É pilon di mudjer pa mi. Mudjer pa mi, un pilon di mudjer é ka kel pilon di mudjer ki ki é boa, bunita, se é pa mudjer kel, nau. Ka kel ki ta sta pa ben fla mi, pilon di mudjer é nos ki ta odja. Bo ki ta vive ku, bonjur, bo ki ta vive ku bu mudjer, bo ki ta sta si pilon di mudjer. Pamodi kusa ki N ta odja bu mudjer ta fase abo na kes tenpu, é mudjer ki ka ta spera pa bo, é un mudjer ki ta labanta, ta labuta, ta buska si vida, mudjer ki ta preokupa ku si fidju, ku si kabesa. N fla-l di duedu kusa ku fase, pamodi bu fase un kusa ki ka fixi, bu deta ku propi si subrinha dintu kasa. Era mi, N ta bazaba es gazulina. Dja bu ata odja? Valdira, si abo djo kuse ku ta fase? Bu ta straga bu vida, bu ta straga vida di algen, asi, prontu. E ka tudu algen ki ta pensa sima bu ta pensa. Mi na larga-l, mi na, mi na kel adios pamodi aves. Mosinha vê bu ta sufri. Ten munti algen ki sa ta tene algen dentu kasa. Bon dia, filis kinta-fera, Zé Kadiaba. Filis, filis ta pa bo tanbe. Ten munti algen ki ta pensa na se kabesa. Kel mina foi midjor ti kes tipu pesoa ki pensa. Pa mi N konxe-l pesoalmenti, e ba si kasa. Mosinha, e ka mudjer ki ta da-u xansi. Ami, mi N sta la si kasa un monti tenpu, ma nunka N ka odja ta ba diskoteka. Aves ta ten festa pertu, e ka ta bai. E senpri e la na kasa, e ka ta spera pa omi pa ba fase konpra. E ta fase si konpra e so. E ta ka. Oi! Oxi N ka txomadu maridu, nha Deus. Ami, ami ka ten pedi mudjer. Ami N ta fla tudu omi, mosinha, nu rispeta mudjer, mosinha. Ami dja N fase munti kusa eradu na mudjer sin, ma N ta kre gosi pa frenti pa ser tudu diferenti. Mi dja N fase munti kusa eradu, dja N, ami N ka da na mudjer ti oxi. Ami unu kusa ki N ta fase eradu di mudjer, e vez ki konu ki N ta pudi di vez en kuandu. Ma oxi N ta N ta odjal kes sena la tudu diferenti. Mi gosi N ta vivi ku N ta vivi ku un mudjer ki nu sta dretu, nu ta vivi djuntu, ki nu sta filis. N ta N ta jura ma N ka ta fase kila, mos. Si ben ten un algen ku tene dretu. N ta jura pa tudu, N ta fase promesa pa mi, N ta fase, ma N ka fase kel kusa la. Pamodi tudu ki kusa ku ta atxa fora ta atxa ntu kasa, dja N fase li txeu. Na mi N ten un idadi ki gosi N ta kre ser felis. Gosi N ta kre tene un fidju ki si N sta duenti nha ta txoma nha fidju, ta txoma nha mai. É tristi mas N ta tene vontadi di tene kel algen ki N ta ba trabadja, N ta txega, ta txega mei dia bu ta txoma ta fla amor, ma ku sta, bu sta fixi. Ta txega kel dia ku ta kre ten un algen na bu ladu ku ta larga seka di bebida, di mau visu, di tudu pa tras pa bu ser felis. Ami N ta kre tinha stória di algen ki N ten 15, 20 anu djuntu sin moda ma di nha fidjus, moda di un algen. Gosi idadi sa ta ben, ata txega na kaza 4. Ago bu ta ten un algen di munti tenpu, bo ka bu ta fase mudjer kel-la, bu ta su úniku kusa mi na fla mi é ka agresivu. Mi na fla e ka ten ten tudu tudu ki un omi pudi ten, ma e fla úniku kusa ki ka fase e ka ta trabadja. E fla úniku ki e fase N fla si, ami ta fla mudjer, si e fase ku ke propi familia dintu kasa, N fla e ta fase pa fora, bu ka ta sabe, pamodi bo ta trabadja dia tudu. Abo ta trabadja dia tudu. Yo sta la Purtugal, minis un monti tenpu ta da soltu. Bom dia, moxi, N sta na traba rostu pa trabadja, li sta 5 ora, 5 ora y 35, rostu pa trabadju. N fla e tristi pamodi, N fla kusa ki e fase-u la nsin, e un kusa ki ta korta kurason, pamodi aves bu ta tene un bon amigu, bu ta sabe Mi ka ta ka ta trabadja ka ta ma bu ta bu ta fla ma xa pa N ka djunta omi xa N konforta ku di meu ma txeu ora ka bu konforta ma si konfortamentu ta traze mor ta traze sufrimentu el fla mos go el fla mo el mandan testu di mensaji ki mandau el fase dretu mos kel-la es tipu di mudjer ki un kalker omi nos omi ki kre te juis ta tene pamodi é tristi mos é maguadu ma mi N konxe kel minina N konxe kel minina Monti di Mi N konxe-l monti ténpu. N fla, Pora, sô algen ki ka merese ki ta pasa ta pasa kel sufrimentu la. N fla, Kómu? N ta da un konsedju di amigu, di irmon. N ka fase kel vídiu li pa N sô atxa-l mal, kel-la é bu prubléma. Mas kusa más bunitu ki ten na mundu é sima bu ta labanta, ta kusta-u labanta três óra di manhan, kuatu óra di manhan, sinku óra di manhan pa bu ba trabadju. Ma fin di mes é sabi, bu ta da bu fidju, bu ta kume, bu ta bebe, bu ta sta vontadi. N fla un omi di Purtugal, tudu es tenpu ka ten fundu dizenpregu. E foi pior ki Satanás, sen dúvida. Ma N ba mina dia konxe kel algen li, fla prima, N ka sabe, Deus sabe, bu ka sabe ken é pa, so ken ki konxe pa ka limia nomi. Ma la ki N tra konta di ka ten, gosi N ka sabe, N ka tinha kauverdianu txeu. É kusa tristi, mudjer ki nos é kasadu, ki ki nos é kasadu, e sai ki N kasa ku el, ki ki mi ba Purtugal, e sai ki e sai ki Amo si, é un kusa tristi, N fika tristi kantu ki mi na konta mau. Kel-li N sabe ma é ka mintira, N ten kel-li é un kusa ki N ten serteza ma é pura verdadi, pamodi kantu mi na konta, e konta-m, e konta-m, e konta-m, e konta-m, e konta-m, e konta-m, e fla ma e ka grava. Pamodi é tristi mosi, é tristi Gosi mos ta xinti na peli ma ke ami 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 nfla mi na ma mos ki fasi kila si foi primeru bes é mutu difisil pamodi primeru bes pa fasi la ku algin dentu kasa ku familia dentu kasa si nfla ngatxa ma primeru bes Di kel vídiu li, N ka ta fase-l ta grita, N ka ta fase-l di manera agresivu, N ka ta fase-l di un manera trankilu, sa ntende? Mo di tilifoni dja kaiba di, dja kaiba di bolsu. N ka ta fase-l di un manera, N ka ta fase-l di un manera normal, sa ntende? Pamodi na kel vida li, é fudidu mos. N gosta di si mi na pode txiga, pega mataba es, das pankada. Nha ka ta odja. Kuzê ki el ta ganha? El ta ganha kel maridu ki ka bali. El ta ganha, el ta ganha ka kria se fidju. El ta ganha ku nomi di asasinu. El ta ganha, el ta ganha e kadia ki el trabadja se vida tudu pa kria se fidju, ki el tra, e, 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 e sustenta, e, e, e sustenta un omi dentu kasa. ki e sustenta un omi dentu kasa ki ka ta trabadja, e sustenta un omi ki ka ta djuda-l ku nada, gosi pa e ben mata pa e ben straga si vida? Nau. Mi na N ta konta-u verdadi, bo é un di kes pilon di mudjer ki N konxe i N ta fla-u, bo inda gosi nisin, bo ka oja nada. Di gosi pa frenti, N ten serteza ma Deus ta abensua-u. N ten serteza ma Deus, ma Deus, di gosi pa frenti, di, di gosi pa frenti, N ten serteza, Subrinha sabe e porka propi. Nsi, ma ba kila ken dja konxe, bu tene odju. Não, N tene so, não, é filtro ki N tene. É filtro ki N tene pa subi me, pa ntra filtro toi. Nhô, pa ntra filtro. Pa N tra filtru tudu ma bo é filtru ki N tene, N ka ta tra no. Bu ka bu ka na barba mi filtru ki N tene, é filtru ki N tene ta pun odju vermelhu. Nelson bu tene ya, é filtru ki N tene ta pun odju vermelhu, é filtru. Mosinhu, kel-la ki N ta fla nhos é mi pilon di mudjer. Pilon di mudjer é ka pa pega pa mata no. Pamodi omi é ka bo ki pari-l. Larga omi, mina di gosi pa frenti ki el ta ben odja ma vida, ma el staba na un vida paradu. Di gosi pa frenti ki Deus ta ben abensoa pamodi Deus ka ta ka ta pui anda so pa tras no ta txiga un tempu ki Deus ta dau pidon di algen mas ntende mos gosta di sin pamodi si bu ka sta fisuadu ku trabadju mosinhu bu ka ta aguenta na trabadju txeu bu ka ta aguenta mas ntende mina gosta di sin ki Deus ta mostral pamodi minina ten mina é nha kolega mina é eu acho ki mas nobu ki mi mina é acho ki mas nobu ki mi é mas nobu ki mi acho ki el é di 86 ou 87 ia pur isu ki N ta fla nos tudu. Algen ta fla-m pora ba trabadju. Ami dintu konboiu ta fla-m pora ba trabadju. Ba fla kel mos ki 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 pui si mudjer ku onu dintu si kasa ki ka ta trabadja pa trabadju. I nho nho sta na trabadju. Mosinhu é tristi, é tristi, é tristi o. Dja ki ma Purtugal go N ta N ta N ta prokura oia kel mos. Kel mos nu konxe, nu ta el ta nha kasa, N ta si kasa i dja N. Acho ki dja nu dja nu dja nu dja nu ba diskoteka djuntu, dja nu sai djuntu, nu ta sai tempu djuntu, nu ta sai txeu. I kandu N ba pa Fransa i Inglatera N ta odjaba el, ma dipôs ki mi bai pa Luxemburgu N ka odja el. Dja N ten uns N ten pa li uns oitu anu N ka odja el. I acho ki nos é amigu na Facebook propi, N ka ta nen se kel li o kel otu. I é tristi go, no, nos é ka amigu na kel li. É tristi go, dipôs ki mudjer larga-l, ki mudjer ba se kaminhu. Nunka é sexta-feira. Como você fala? Nunka é sexta-feira. Mas e nhos que é Hamilton li cres fuma pajinha cedo sim. Hoje é quinta-feira, mãe, bem para sexta-feira. Mas mocinha é triste go. Mão fla menina. Mas menina na si cabeça fla me que tranja homem. Ele fla mas mas homem que cre. Fla menina, um dia bu ta atxa um homem que ta fazer feliz, um homem que ta preocupa com bo, um homem que ta gosta de bu filho, um homem trabalhador, um homem ki ta kuida di bo pamodi su pasa ki vida inteira ta sufri ma ke sufrimentu li sin abo ata pasa munti algen ata pasa di ke sufrimentu munti algen sta ku omi ki ka di sel munti algen sta ku omi ki nada ka ta dal munti algen sta ku omi ki ta dai na rostu ten muntis tipu kila nka misti fla so uniku kusa ki n atxa tristi un na un kazal un e kapas di fasi un tromor na un kazal. Un é kapaz di pui kel otu mata mata kunpanheru. Ten mudjer ki ta txega kasa ta txau ku omi riba kama ku ta munta ku otu mudjer ta pega-u ta mata-u. Kes omi ki é mudjer. Mi N ten un kolega fla ma el ta pega si mudjer ta papia na tilifoni ke fla-m propi. Ami N ka gosta di kes tipu di amigu la kes tipu konbersa la. Mos fla-m ma el ta pega si mudjer ta papia ku omi na tilifoni ke sta ma si omi ma el ta pega-l ma el ta mata-l. Ami, ami ka ten mudjer ki N ta vive ku el. Deus ta ta difende manera di papia. Ami ka ten, ami propi na vive ki N vive, na fakuldadi mentais ki mi N bai, na spriensia ki N ten di mudjer. Ami N ta txega kasa N ta atxa mudjer si kre ku 6 omi riba del. N ta tene pistola, N ka ta matal. N ta tene pistola, N ka ta matal. N ta tene mudjer dintu kasa N ta txega ku omi riba del ta munta si kre era midjor kama, N ka ta matal. Ami ka mi ki ta pui, ami ka mi ki pui vida, ami ki ta matal. N ta matal pa ke? Pamodi ki N ta matal? Mosinhu ka ta ote ka di meu. Ami omi ka sta da mi. Ami dia ki N ta mata algen go, e pa mudjer ranja omi pa ben tenta kumen go. Kel-la N ta mata. Kel-la go N ta ser asasinu. Kel-la N ta ser asasinu, ma asasinu di verdadi. Mas pelunkuantu algen a ta subi riba bu kapiton, ki bu a ta kore risku di duensa, bu ta fika ku nomi di puteka. Pa ma pa mi ta matau. Nha nomi é ka morti, nha nomi é ka matador. Ami ka ka ten propi mudjer na mundu. Ami dja ami dja N ama, dja vivi ku algen ki N gosta, ki N kre. Mosinhu, amor é un kusa ki ta nase i ta móre. Sima nos, nu ta nase, nu ta móre. Nton, vai un, ven dos, tres. Ami, nasa di kel jetu. N ka odja mudjer na mundu ka nase inda, nen ka ta nase, ki N ta, ki N ta pega-u dentu. Kel-li ka ten pensamentu okontráriu ki N ta fase. Mi mudjer ka ta ota ka di meu. Mo ki N ta mata. Modi N fase omi intende? Moza, abo mudjer é ka bo ki paril. Abo pitara di sel, bo é ta muka. Ami dia ki mudjer ranja omi ki munta ka farta, ben tenta djunta ku omi pa e mukan, kel la go N ta mata, N ta mata, ma N ta mata ki nen final ka ta fika. Bo ta ntende? Pur isu N ta fla munti di nos, ten munti algen ki ten atitudi purku, ten munti di nos ki ten un konversa ka bali pena. Deus ta da tudu algen, munti algen, si bo é ka filis ku bo ka filis ku kel mudjer la, ka bo atxa ma bo ta ser filis ku otu algen nau. Si bo bu oxi bu ka konsigi, ka bo atxa ma manhan bu ka ta konsigi nau. Si oxi bu ka kume, ka bo atxa ma manhan bu ka ta kume nau. Si oxi bu ka sta na trabadju, ka bo atxa ma bu ka ta sta nau. Bu ta ntende? Pur isu ki N ta fla un kuza, fé, korajen, mural, bu ta bai lonji. Agora, mos, ami, ami, mi na ta sufri sin. Ma mi ta konta verdadi mo sin. Mi na fla Nelson, un algen si vida tempu ta trabadja pa ten si vida trankilu, omi la na kasa ta munta prima ta baza kobu sima xuxu pa mapia pa mata. Na abo ten mosinhu ten ten bafatada ku ter algen so ku palavra ki é tristi. Ten bafatada ku ter algen ki é kuza más tristi ki ten na mundu. Bu tra algen bafatada di manera ki ta deta i ka ta durmi. El ki fase eradu, el ta fika konsiensia más pisadu ki bo ki ki bo ki bo. Abo e ta munta e kume pa pa mata. Nhos pensa ma mata algen é sabi? Mosinhu mata algen é ka nada, vive ku final na kabesa ki tudu. Nhos sa ta brinka ku Mosinhu algen nunka ka mata algen ki ka bo ki pari. Abo algen, bu sta ku un algen traiu, bu sta ku un algen faseu eradu, ka bu kai na mesmu eru ki ke kai. Na kela, si N ka difendi mudjer, N ta difendi ken? Lenva é modi? Mosinhu, kusa más tristi ten na mundu. Inda si omi ta trabadja, si omi ta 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 si omi ta trabadja, si omi ta ta abo ka ta trabadja, ka ta nada, omi nunde ku ta bai? Ken ki ta toma-u? Minina mina fasi dretu sin, dja manxe mano, dja manxe. Mina la go ki ami N konxe-l monti tempu, mi N konxe-l na 2011, 2012, 11 ki N konxe-l. Ami na é pilon di mudjer é mas Fladu ki es tipu mudjer la ka ten sorti Ka ten me, ka ten sorti Mozinhu, kel la ka ta fase Kel la ka ta fase Mi na gosi ya ten si kasa Ku si fidju, ku si trabadju E duedu mozinhu, nunka ka bu ka bu atxa ma bu ka ta supera Pamodi mozinhu, aves mi na tanbe ka sabe kuse ki ki Dios Deus dja kansa pamodi a ku sta ku algen e, e ten algen ten algen ki ki ten algen na mundu nhos obi kel negósiu ten algen na mundu ki nase pa sufri ma bu ta sufri un dia bu ta vense kel mina li sufri ku omi txeu E konta ma mitadi di kes tenpu ki N ta sta la, ma mi nunka ku e omi ta tra mosa trabadju. Ami ki N ba di fera di Inglatera, N ta baba, N ta tira kul, e ta apanhaba mi, nu ta kusiaba. N ta ba fazia konpra, N ta fazia, e ta, nu ta rafoga nos kantu, faz nos remba, e sa faz tudu kusa, el é sima mi, e sa faz tudu kusa. Uniku kusa trabadja ki ta trabadja, uniku kusa mosinha, e ba munta si subrinha di si mudjer dintu kasa, dintu kasa, ta la 4 mininu ta kume, ta fora bulis. A ku ta, a ku ta fasi kusa di kel la, dexa porta abertu. ki bu ta xinti abridu porta. Bu ta ntende? Bu ka ku porta fitxadu, bu ta sta duru na munta, bu ka ta obi. Ma mosinhu, kredu, mi na fla Nelson oxi N sta dintu kadia. El fla oxi nha familia, nha fidju pa stadu toma. El fla Nelson oxi ami ki vida, bu imajina modi, mundu é duedu mosinhu. Mundu é duedu. Kes stória li, N fla ma N ka ta fase vídiu pamodi el ku konxe algen. Ma mi N ka ta xinti medu di fase vídiu sikre N konxe algen pamodi. Mosinhu, ten kusa ki bu ten ki algen ten ki ta fla-u pa bu ba xinta pa bu pensa. Pa oia ma pa oia ma bu ka sa ta fase dretu. Purke mos li, ke mos li, ke mos li e pisa na bola dimas. Bu ta deta ku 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 subrinha, ku bu subrinha, subrinha di bu mudjer dentu bu kasa ki foda-se. É tristi, é fatela. Imajina, bo ka ta pensa na bu filha ki ten kuazi 18 anu. Abo ka ta pensa na kila. Abo N sta ma so atxa bu filha ku omi dentu kasa, N sta ma ta fla ma ta mata. Bo intende? Kila é un kusa tristi, koma, N ta konta verdadi. Nos é amigu, nos é amigu não, eu não konxe munti tempu, eu não ten mais di 8 anu ku oia ma. El fla kusa ku fasi la, N atxaba na kel mudjer ki bu tene la, na bu fidju bu tene, tudu kau di munta, é kela ku ta munta. Kasa di nhos ten sotu. Ntende? Pamodi la Purtugal, maioria di algen tudu ten sotu. N ka sa si bu sabe, ten sotu. Ba munta la Purtugal, pai un sponja ku na txoma munta la Purtugal. Mi na la é pilon, mi na mudjer di kel la ku ta kre tene. Mudjer di kel la é mudjer ki ta ta pega omi ta tene. Ten mudjer ki mesmu ki bo, munti mudjer, é si ku ta ta ten matansia. Deus sima sta li, un ka kel mudjer ki ta sta li, un ka ta fla, un ka ta da mal di nhos pamodi i wa ta fla mo ta mata. Ma ten mudjer ki ta fasi tudu kusa pa omi, ki aki omi fasi kila, bu ta atxa dja ma é dimas. Bu, bu, bu ta atxa ma soluson é mata, soluson é ka mata nau. Ma ten munti ki ten ki é fraku, ta mata. Bo ta ntende? Mosinhu, abo ki ta trabadja, bo ki ta manka tudu kusa, bo ki ta tudu kusa, tudu é bo. Bu atxa omi ku mudjer. É mesmu ki si mina tinha fidju, si fidju di otu omi bu mostra ku mi, é sertu. Mos é ka kel omi mariadu nau. So ki ten un monti omi, mudjer, ten un monti mudjer ta ten un monti omi. Ta ten mudjer, monti mudjer ten maridu, mas maridu ka di se nau. Ma é duedu, é duedu. Mos, na konta verdadi, nos é amigu. Nos é, nau, mina fla ma N ten sonu, N ten sonu, propi. El ta, el ta, N kre durmi ali, N ta tra, ma N ka ta durmi, N ka durmi pamodi kes ora li, N kume vem txeu di kel mina. Kel mina senpri, senpri, tudu bes ki N ta, ki N ta staba, N ta lebaba, nu ta ben di diskoteka, aves ta trabadjaba sábadu, aves nu ta ben di diskoteka, nu, nu ta ben di diskoteka, di manhan nu ta ia ta ba trabadju. Fladu mudjer trabadjadera, mudjer balutadera, mudjer konsentrada, ten so maridu bandidu. Ami N ta pidi Deus pa Deus da-m un mudjer konsentradu dretu ki ta kuida di bo trankilu, ma trabadja N ta trabadja, trabadja N ta trabadja. É duedu pa omi ba deta ku ku familia di mudjer dintu bu kasa. Ela é tristi, mosinhu. Ke kusa li é maguadu, é un kusa foda. N ta pidi Deus pa kila ka nunka pa ka fasi kila. Kel kes kusa la bu ta pu bu ta bu ta pu mudjer ta kaba ta mudjer ta ta fasi ta fasi monti kusa ta bu ta pu mudjer ta pensa ben ben baxu asi modi ki oji ben baxu asi asi ku ta pu ta omi ta ta mata ta mata kunpanheru pur isu N ta fla nos tudu N ta fla nos tudu ki sta na mundu nu rispita mai di nos fidju nu rispita nos fidju nu rispita nos kabesa. Pamodi vida é fudidu mosi, vida é fudidu. É ka tudu algen ki ki ten kel ki ten kel umor la, é ka tudu algen ki ten kel kel é ka tudu algen ki ten ki ten kel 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 korason la. Ten algen ki ka ta pensa dos bes, ten algen ki korason é más fraku. É pur isu mosi, N ta pela nos tudu ser umanu a ku sta ku bu algen dentu kasa, ruspeta. Mesmu ku ta fasi bu bu kusa la é grotu sima kel makakon la e aku tene bu familias mosinha aku tene bu fidju mosinha mi nta fla nhos un kusa dja nfasi eradu na txada ki nen tudu tudu kusa ki nta fasi eradu nka ta konta ma mosinha mi dentu kasa di ku nha mai di fidju ku nha fidju dia ki nta pensa fasi kel la nta mata nha kabesa sedu. Dentu kasa di nha mudjer ku nha fidju, pamodi ta fila kuartu di nha fidju, pamodi ta ku otu mudjer, pamodi ta ku otu mudjer, pa N atxa ma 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 kel-la dja, pa N pa N ka da nha mudjer atrazu ku nha fidju, N ta N ta mata nha kabesa, N ta sai di mundu. Na rei. Ma mi na da mos bafatada ku palavra, da da bafatada di rei, kel-la ki ta fladu si, mudjer, a ki N sta ku omi, ki omi fasi nhos ke kusa la sin. Ka bu trail pa bu fasi mas pa bu fla ma nau N fasi mesmu kusa pamodi ta fika bo ki ta fika nomi di puta si bu ten un finu zangadu ke fasi kusa eradu trabadja bu fasi kel kusa ki ta fasi trabadja bu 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 ba jinaziu bu bu pu bunita bu bu fasi bu bu fasi kel kusa dretu ka bu kai na mesmu saku ku minina nau bu bu rakatxa bu kadera. Bu pui bunita, bu ranja bu bu ranja bu kau, bu larga diabu la pa la pa un kau. La nsin, ka bu ba mata, ka bu ba briga, ka bu ba briga nau. Abo si bu pasa tempu tudu ta trabadja, bu pasa tempu tudu bu ta kati-kati, abo atxa ma si pamodi un diabu dja bai, ma Deus ka ta dau, ka ta dau un ki ta sta na bela na bera gloria. E pur isu N ta fla-m sin, no nu fitxa koraji, omi ka omi ka tudu na vida nau. Nen nos, nos ki é nos, nos é ka tudu na vida, pamodi nos nu ta móre. Oi nha amigu la nsin, ui nha mai. Nan ka ka ta bai di di tren, N ka ta di karu nau. N ta ku pena txeu. N ka ta bai ti seti ora, N ten un ora pa N sta li. N fla mo sin, nos un munti, mudjer é ka tudu na vida, omi é ka tudu na vida. Tudu na vida é no vida ku saúdi, nen vida ku saúdi é ka tudu na vida. É pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu, aki nu sta ku un algen ku oia ka ta da sertu, larga-i na si vida la, bu sigi bu kaminhu. Sigi bu kaminhu, fla Deus pa dau más amor pa bu fidju, más amor pa bo, más sorti pa ben pa bo. E morti é ka soluson, morti bu ta bu ta mata, é bo ki ta fika di asasinu, é bo ki ta akorda di skuru intu kadia, é bo ki ta fika ku nomi xuxu, é bo ki ta ta straga familia, é kili kila. Prontu, na familia tudu algen na familia ten asasinu, ten violador, ten mufinu, ten zangadu, ten bingadu, ten ondolina. Pur inta fla mosi, bon dia pa nhos tudu, nhos fika dretu. I stória li N ka konta-l, N ka, N pode konta el ku más pa N grita kel kel la. N ka konta-l pamodi ke dja N konxe-s. Dja N konxe-s, dja N konxe-s. Ami tanbe yo, ami N ten nha primu, nha primu armun ki si mudjer ba Kau Verdi, fladu pui konu la Kau Verdi ku família, e ben e pega mata, mata kabesa. Ntende? Ka nu mata pa nu mata kabesa no. Nu nu matas ku palavra, ku korason. Ntende? Bon dia pa nhos tudu, nhos fika dretu, Deus ku nhos, Deus ku mi.